Yeah. I know mukana kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Oh, it looks like ngena masingeta mall as you can see here. Hey, I can't vlog, guys. The issue I'm facing here, mhaka moya. Wona yan so moya mukuma ku tshama kha disturb in most cases so nizama ku video. Moya ungenelela and stuff like that so swi nga ku disturb him so then khomela ku va ti vlog va kha ti kala la ho no nguta rivele na ku ni tsutsuma ngopfu. Yeah, so namuntlha of course ndani khanavela hi yin'wana timhaka leti yi endlaku ku hina tina ta analyst ta ka Gaza hi ve hi kha hi zondiwa hi ti-artist to karhi so hi ta hi kha hi fika ko i ti-artist tini yeah so loko ni vulavula hi ti-analyst ta ka Gaza ni vulavula hi category ya njhani na loko ni vulavula hi ti-analyst ta ka Gaza ni vulavula hi category ya yena ya vo fana vo mina Master Tsonga Analyst vo Dilo Rosto vo mani vo Mhayivava vo Manyangatsi va Xitsonga music entertainment and stuff like that and vulavula hi tina to fana teto channel ti nga ka category yaleyo va ri va Xitsonga music dynamics va ri mani va mahlalu wa Xitsonga and stuff like that so kahle kahle swi fanele kha ni va nyiketa shout out shout out to them vulavula hi category yaleyo hi kume kha hi zondiwa why hi fike hi zondiwa na because hi vulavula ngopfu vo Mayengani vo Mr Post or ti-artist leti ti nga do mani kume hi leswi va ka swi humelela sweswo so hi zondiwa hi ti-artist ta njhani ti-artist leti ti kumeka ti karhi ti hi zonda hi leti nga inana tintsanana i ti-artist leti tintsanana to leti mi kuma ku ti va kha ti hi zonda i swilo swin'wana swi humelaka on the ground ni ta ni kha ni paluxa swo tala ku na swo tala swi nga ku humelelani guys which you are not even aware of swi nga against ti-channel ta hina so koko namuntlha ta hi kha hi vulavula hi leyi topic so mi kuma ku in most cases va hi zonda ti-small artist because a hi vulavuli hi vona so now the main reason yo va hi nga vulavuli hi yona yi very clear i timhaka ta ti-views guys the thing which you need to understand YouTube yi teka such as a business mona yena loko se munhu a va a ri karhi a yena a rana a business i fika meka sure there is a profit mani kumena so if there is no profit ku hava ku munhu i ta yena i ta fika a endla xilo mani kumena you cannot run anything at a loss leswi ni nga ta swi vula so ho hi jikisa yena so i nge run a business at a loss mani kumena so leswi va kha swi ndeka mi kuma ku hi tala ku vulavula hi vo Mayengani ho Mr Post and the main reason for that is because va hi nyika ti-views to hlaya the more the views the higher the chances yo munhu i ta kota ku va a generata a profit mani kumena hi leswi va kha swi humelela sweswo hi leswi hi swi endlisaka swona so that's why mi kuma ku a hi koti ku vulavula hi ti-artist leti ntsanana because loko hi vulavula hi tona hi ta kuma ti-views ti tsanana imagine guys ni fika ni spenda like let's take 50 megabytes researching ni compile ni fika ni endla video about a small artist and then that small artist fika yi nyika 200 views that's a loss because YouTube yi run as a business and ku tirha timali to tala for example mina on average ni spend around 500 per month on that so imagine swi ni endla yini kwalano mali yaleyo loko ku ri i 200 views a ni tshembi no yi nga endla na yi endla na 20 something njhe yi va yi ri low ngopfu mali yaleyo leswi va ka swi ndeka sweswo that's why mi kuma ku hi prefera ku lalala hi vo Mr Post na vo Mayengani because we know even though a va le ku hi hakeleni we are going to generate more profit leswi mi fika mi twisisa sweswo sukela namuntlha why hi vulavula ngopfu hi vona ti-channel leta hina because in as much they are not paying us ha kota ku va hi kha hi profit mona nyana so YouTube yi endleriwa a profit ku va munhu a nga ta endla xilo just like that ni tshame ni endla video in relation to this mara namuntlha ni lava ku swi paluxa even furthermore mani kumena hi swona swi endlaka mi kuma ku hi tala ku vulavula hi vo Mayengani ho Mr Post so un'wana a nga vula ku why nga pfumeli ku va ka hakela ti-small artist ke well guys a hi mina swo ni hakeriwa ku va ni endla swilo a ni nge swi koti because sweswo channel yi ta vheta yi va yi ri completely biased and a ni swi lavi mina ni hetela ni ve a biased channel so hi sweswo that's the reason and mina ni nge pfuki ni endle swa ti-advertisement because once ndzi sungula ku endla swa ti-advertisement swi vula ku se ni ta ni ri biased obviously so ni sure swi clear topic lesi yi clear ni yi paluxini mina Master Tsonga Analyst ku why hi vulavula ngopfu vo Mayengani or ti-artist leti ti nga duma or swilo leswi nga ta hi nyika more views that's the main reason yeah loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi teka subscribe wala